السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في فيديو جديد. دابا غنبداو المرحلة الثانية في الامتحانات ديال الدورة الأولى. عندنا دابا الامتحان ديال المادة الفرنسية واللي غنبداو به على بركة الله. أولا السؤال الأول ماذا يقول؟ جو كومبليت باغ لو لا لي و ال أبوستروف. ألوغ هادو شنو هما؟ هادو دي زارتيكل ديفيني. ألوغ لو كنديروها مع لو نون اللي كيكون سينغولير ماسكولين. لا لو نون اللي كيكون سينغولير فيمينا. ال ابوستروف كتكون مع لو نون اللي كيبدا بفويال ولا واحد الاش موي. لي فويال شنو هما ا او اي او ايكغيك. وكذلك هادو دي فويال و ال ابوستروف كنديروها حتى مع لي نون اللي كيبدا بواحد الاش موي. الوغ ولي كدار في البلوريال. نبداو بالجمله الاولى سو شي حاجه طونت. لا طونت هي فيمينا سينغولير. فيزيتور لا لاحظتوا فيزيتور عندنا اس. الوغ غنديرو لي فيزيتور مانج دو فياند شتو كتسالي ب او و غريي حيت هادي ادجيكتيف كتسالي تابعه ليها بحال الوصف ديالها لاحظتوا حتى هي او. الوغ لا فياند. كافاليي ما فيهاش او في الاخر. اغلبيه لي نون فيمينال اغلبيه ماشي كلشي كيساليو ب او. لو كافاليي تيان هل قلت لك مثلا كاينين دي نون اللي كيكونوا ماسكولين وكيكونوا كيساليو ب او على فان بحال لو بريد. لو كافاليي تيان لو بريد ماشي لا بريد حيت بريد الجمع masculin. L'étrier شتي l'étrier كتبدا une voyelle. alors نديرو لها l apostrophe sert à appuyer le pied du cavalier. السؤال الثاني ديالنا اشنو كيقول؟ je mets au pluriel en employant les ou des. alors les كنديروها في le pluriel ديال le la و l apostrophe. des كنديروها في le pluriel ديال un و une. alors عندنا هنا une cérémonie. الا بغينا نديرو ليها le pluriel ديالها اش غنقولوا؟ des cérémonies. وفي الاخير اش غادي يكون؟ غتكون اس حيت كاين عندنا دي. ان شامو لا بلوبار ماشي كلشي ديال لي نون اللي كيساليو ب او ا او كي البلوريال ديالهم كيكون اكس. الوغ عندنا هنا ان اش غنقولوا؟ دي شامو. l'oiseau les oiseaux. alors هذا هما le pluriel. je classe les phrases dans le tableau. عندنا des phrases déclaratives ou des phrases interrogatives. الفرق ما بين phrase déclarative و interrogative. l'interrogative هي الفراز اللي كنطرحوا بها السؤال. alors Mina aime faire la cuisine. alors c'est pas une question. La phrase déclarative elle commence par quoi? Par une majuscule et se termine par quoi? Par un point. alors Mina aime faire la cuisine. alors c'est une phrase déclarative. Mina aime faire la cuisine. La cuisine sans S. mangeras-tu les fraises? mangeras-tu les fraises? alors كنطرحوا هنا واحد السؤال. alors غتكون une phrase interrogative. mangeras-tu etc. ما بغيتش نكمل باش ما نضيعش الوقت. quel sport préfères-tu? quel sport préfères-tu؟ حتى هنا كنطرحوا واحد السؤال. alors حتى هي c'est une phrase interrogative. quel sport préfères-tu? les jeux de combat me passionnent. la lahto elle commence par la majuscule, se termine par le point.
les jeux de combat, etc. بلا ما نكملوها دابا فهمتوا شنو كاين. Alors la conjugaison, j'écris les verbes entre parenthèses au présent de l'indicatif. الجملة الأولى عندنا واحد لي فيرب شو entre parenthèses غادي نديروهم في le présent. Alors vous, le verbe avoir une semaine de vacances. Le verbe avoir هو j'ai, tu as, il a, nous avons, vous avez, ils ont. Vous avez une semaine de vacances. Elle, le verbe jouer à la marelle. Elle, la terminaison d'elle, les verbes du premier groupe. Alors, la terminaison, باش كيساليو ملي كنصرفوهم في البروميير جروب كيساليو E, ES, E, ONS, EZ ou ENT. Alors, le verbe jouer, elle, elles sont S. Elle joue. Se termine par E. Maintenant, nous regardez. Regardons. Cette selle, le verbe être, neuve. Cette selle, cette selle, elle remplace quel pronom personnel? Il ou elle. Singulier, alors, est neuve. Elle remplace elle plutôt. Et maintenant, cette selle. Le verbe finir. Le verbe finir, c'est le verbe du deuxième groupe. La terminaison des verbes du deuxième groupe, il y a IS, IS, IT, I2S, ONS, I2S, EZ, I2S, ENT. Alors, tu finis de préparer une tarte. Elle, le verbe choisir, elle avec S. Une jolie chanson. Alors, elle choisissent. Elles choisissent. La deuxième question, qu'est-ce qu'elle dit? J'écris l'infinitif des verbes. Nous écoutons un conte. Fino le verbe. Wa écoutons. Alors, on devrait dire l'infinitif. Wa écoutez. Vous êtes en retard. Le verbe wa être. Alors, le verbe être. Salima finit le cours. Le verbe finir. Ali grandit d'un pouce. Le verbe grandir. D'abord, nous l'orthographe. L'orthographe. Je remplace les pointillés par A, E ou E. هنايا إلا لاحظتوا هذه راه A ديال le verbe avoir وهذه A ديال le verbe être. يعني هادو خصهم un sujet. Amina un joli caftan. Amina عندها واحد caftan زوين. Alors Amina c'est un sujet. Alors شنو السوجي شنو كيخصو le verbe. اش غنقولوا A. Elle, ça a un pronom personnel sujet. Un verbe. Elle, belle et souriante. Mais كاينش غنقولوا elle عندها زوينة. لا غنقولوا هي زوينة. Elle est belle. و هاد اي كتعني و. Et souriante. زوينة ضحكية. Le festival de Tissa est très connu. ولكن اش من غتكون واش هادي ولا هادي. هنا قلنا le sujet alors so un verbe. Le cavalier, la cavalière prête monter sur la selle. La selle هو السرج. selle de cheval. اللي كتكون في le cheval. هنا la cavalière هي الفارسة. Elle est prête à monter sur la selle. La cavalière, est prête.
EST. A avec accent, proposition. إلا لاحظتوا راه لو فيرب اللي وراها à l'infinitif. ملي كيكون لو فيرب à l'infinitif كتكون عندنا proposition دائما لو فيرب اللي وراها كيكون à l'infinitif. La fille, sa maman. Ouah, la fille ou maman et sa maman sont à la place. Fille, la place. Je mets les noms suivants au singulier ou au pluriel. Adna, des manteaux. Adna, les verbes, les noms qui se terminent par EAU, la plupart, c'est terminé le pluriel ديالهم كيكون فيهم X. Alors عندنا هنا un manteau, le râteau, les râteaux, les invités, l'invité. اش قلنا كيكون عندنا لو نون كيبدا بالفويال كتكون ال apostrophe. La fille, les filles. شفتوا اس ما نساوش الاس. je relis chaque groupe nominal sujet à son groupe verbal. groupe nominal sujet هو اللي كيكون هو لو سوجي. لو سوجي سواء كيكون عندنا كلمه كيكون ان مو ولا ان جروب دو مو. يعني تقدر تكون كلمه ولا بزاف ديال الكلمات بحال فيصل et son frère. لو جروب فيربال هو من لو فيرب واللور. فاطمه وفيصل et son frère. لا لاحظتوا هنا عندنا singulier و لو فيرب. باش غنفرقوا بيناتهم هنايا غنشوفوا لو فيرب هنا عندنا singulier و pluriel. غنشوفوا هنا لي فيرب فاش اللي في singulier راه مع السينغولير لي pluriel راه مع البلوريال. choisissent عندنا ENT alors c'est pluriel غتكون فيصل et son frère choisissent le mini foot. فاطمه adore cuisiner. شفتوا لا ديكتي كيمليها الاستاذ. ليكريتور راه الوليدات ضروري غيتدربوا على الكتابه. والكوبي كيعطيهم الاستاذ شي حاجه وكيكتبوها. alors قالت لنا la production de l'écrit. je mets en ordre les mots pour avoir des phrases correctes. عندنا est un véritable car le livre ami. اش غنقول لو هادي ما تنساوش انها غادي غنقادو الجمل وعاد باش غنقادو الكلمات باش نكونوا جمله وعاد غنقادو الجمل باش نكونوا ان تكست. عندنا هنايا كار هي الاولى كار لو ليفر. هاي كار لو ليفر est un véritable ami. Tâchez d'occuper par la lecture votre temps libre. عندنا الجملة هي tâchez d'occuper votre temps libre par la lecture. سنعمروا الوقت ديالنا الخاوي باش بالقراءة. alors عندنا هنايا aimons donc parce que c'est utile la lecture est intéressant. عندنا aimons donc la lecture. aimons donc la lecture. نبغيو la lecture parce que c'est utile et intéressant. alors دابا لا بغينا نصاوبوا جمل باش غنبداو. عندنا اولا غنبداو بهادي tâchez d'occuper votre temps libre par la lecture. هذه الاولى. عندنا هذه هي الثانيه وهذه الثالثه. انا نقرا لكم لو تكست اللي درنا وغادي يبان لكم. tâchez d'occuper votre temps libre par la lecture car le livre est un véritable ami. aimons donc la lecture parce que c'est utile et intéressant. هذا هو الامتحان ديالنا كان ديال مادة الفرنسية. تسناوني في فيديوهات جايه ان شاء الله وغادي يكونوا مواد اخرين. شكرا بزاف على المتابعه ديالكم وتبقاو على خير.